Halo semuanya, kembali lagi di Frag Gaming Store Channel bersama Juju di sini, dan kali ini aku akan membahas sebuah mechanical keyboard dari brand Aces, yaitu Aces AK832 Pro. Yang mana pada saat yang lalu kita sudah pernah membahas Aces AK832 yang non-pro version, dan kali ini kita mendapatkan kesempatan untuk mencoba AK832 Pro version. Jadi tunggu apa lagi, langsung tonton terus videonya sampai selesai. Oke, ini dia packagingnya dari Aces AK832 Pro, dapat kita lihat langsung di sini ya. Dan Aces AK832 Pro ini merupakan sebuah mechanical keyboard dengan layout 75% dengan low profile switch, dan juga di sini kita diberikan fitur LED screen yang menarik yang bisa kita atur sedemikian rupa. Lalu kita juga mendapatkan fitur triple connection mode, yaitu ada wire type C, lalu juga ada Bluetooth, dan juga ada 2.4G wireless GZ. Dan tidak perlu berlama-lama lagi, langsung kita lihat apa saja isi dari packaging Aces AK832 Pro yang satu ini. Oke, untuk isinya di sini tergolong cukup simpel. Di sini mendapatkan user manual dengan bahasa yang sangat lengkap. Di sini tentunya ada bahasa Indonesia juga. Lalu di sini kita mendapatkan sebuah Type-C cable, yaitu Type-C to USB Type-A cable yang standar saja, dia bukan yang braided atau nylon apapun itu. Lalu di sini kita juga mendapatkan keycap spooler yang lumayan bagus ya, tapi di sini tidak ada switch spooler. Dan juga terakhir tentu kita mendapatkan keyboardnya di sini dengan warna hitam dan juga ada warna birunya dan merah di bagian keycapsnya. Langsung kita bahas saja di keyboardnya. Di sini dapat kita lihat ya secara langsung layout dari keyboard yang satu ini, yakni 75% layout dengan total keys 81. Lalu di sini kita juga melihat sebuah layar kecil di pojok kanan atas, yang mana untuk fitur dari layar kecil ini di sini kita bisa melakukan banyak setting atau pengaturan yang ada di keyboard ini, terutama untuk estetika. Bisa menampilkan sebuah GIF yang bisa kalian atur melalui programnya. Lalu di sini kita juga dapat melihat sebuah digital clock, lalu ada persentase baterai dari keyboard yang satu ini, lalu juga mode koneksi yang digunakan, sedang menggunakan Type-C wired atau mungkin sedang menggunakan dongle atau Bluetooth, itu juga bisa dilihat di sini. Lalu berbagai pengaturan yang ada di keyboard satu ini bisa dilakukan di layar ini, seperti pengaturan RGB dan juga pengaturan volume. Bisa dibilang layar kecil ini merupakan fitur gimmick yang menarik bagi kalian ya mungkin. Dan juga kalau kita melihat dari tampilan keseluruhan secara desain, di sini dia menggunakan ABS case, yang mana untuk ABS case-nya ini transparan, jadi dia darknya ini sedikit transparan. Lalu untuk secara overall desain bisa dibilang Aces AK832 ini memberikan desain yang sangatlah estetik ya, secara slimnya karena dia menggunakan low profile switch. Lalu juga dari bentuk keyboardnya ini menurutku memang mainstream, namun tidak sampai yang boring juga, jadi tidak terlalu membosankan untuk dari desain. Itu pun juga didukung dari pemilihan warna keycaps yang tidak sekedar menggunakan black saja. Di sini dia menggunakan aksen dark blue ya, jadi ada yang dark blue, ada yang blue-nya itu lebih muda, lalu juga ada perpaduan warna merah supaya warnanya itu lebih kontras di bagian enter dan escape-nya. Lalu untuk pengaturan mode-mode bisa kita lihat di bagian belakang. Di sini kita dapat melihat USB Type-C port, lalu ada switch mode koreksi, dan juga ada switch untuk mengubah mode keyboard ini dari Mac menuju Windows. Dan terakhir di sini kita juga diberikan storage untuk 2.4 dongle-nya. Di sini keycaps yang menggunakan bahan dari PBT, dan menurutku keycaps yang satu ini sudah cukup sangat bagus untuk sebuah low profile keycaps. Lalu turun ke bawah, switch yang digunakan dia menggunakan switch dari Otemu, di sini GTM X low profile switch. Dan untuk pilihannya di sini ada 3 pilihan, yaitu blue, red, dan juga brown. Untuk yang ada di sini dia menggunakan red switch alias linear. Dan untuk switch ini sendiri untuk travel totalnya itu ada di 3 mm. Jadi menurutku itu memberikan fast response yang cukup cepat ya
untuk sebuah low profile switch seperti itu. Dan kalau kita turun lagi, sayang sekali untuk spesifikasi dari PCB di sini belum hot swap. Jadi kalian tidak bisa mengganti switchnya sesuka mungkin, alias kalian masih harus melakukan solder atau desoldering jika kalian ingin mengganti switchnya. Lalu untuk plate-nya sendiri di sini dia menggunakan aluminium plate, yang mana untuk konstruksi dari dalam keyboard ini dia menggunakan gasket mount. Dan untuk gasket mount-nya menurutku performanya biasa saja, dia terasa fleksibelnya itu masih di bagian sisi-sisinya saja. Untuk di bagian tengah, di bagian typingnya itu menurutku dia masih rasa sedikit keras ya, alias hard. Dan juga langsung kalau ngomongin feelingnya itu langsung kita lari ke pengalamannya. Dan untuk pengalamannya menurutku di sini memberikan pengalaman yang tetap asik walaupun gasket mountnya yang tadi itu aku bilang. Di sini pengalaman switchnya itu terasa sangat empuk sekali dan juga responsnya itu menurutku terasa sangat cepat. Apalagi saat pengetikan itu aku beberapa kali mengalami typo karena double click ya, karena memang responsnya itu terlalu cepat. Jadi aku masih belum terbiasa dengan travel distance yang cukup pendek ini. Dan switchnya itu terasa sangat empuk menurutku, jadi terasa sangat ringan untuk diklik. Jadi seperti tidak ada resistennya saat kita melakukan pengetikan di keyboard yang satu ini. Namun kalau kalian memang suka dengan tipikal feeling yang ringan, yang empuk, yang soft seperti itu, menurutku keyboard yang satu ini bisa menjadi pilihan. Atau mungkin kalau kalian ingin yang tidak begitu soft, bisa ambil yang tactile sih. Harusnya yang tactile itu akan lebih ada resistensinya dibandingkan yang linear yang satu ini. Dan untuk typing soundnya bisa kalian dengarkan setelah ini. Oke, jadi bagaimana menurut kalian tentang keyboard Aces AK832 Pro yang satu ini? Bisa tulis kamu pendapat kalian di kolom komentar. Mungkin kalau kalian yang sudah pernah mencoba Aces AK832 Pro, juga bisa tuliskan pengalaman kalian di kolom komentar. Dan menurutku Aces AK832 Pro ini patut kalian coba bagi kalian yang suka dengan low profile switch atau low profile mechanical keyboard, dan bagi kalian yang juga suka estetika yang lebih slim, yang lebih minimalis. Menurutku Aces AK832 Pro ini bisa memenuhi kebutuhan kalian. Terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa like video ini kalau kalian suka, dan juga share video ini ke teman-teman kalian. Dan juga jangan lupa subscribe ke channel kita untuk melihat video-video menarik lainnya tentang gadget gaming maupun gadget-gadget elektronik lainnya. And as always, sampai jumpa dan jangan lupa bahagia.